The aisles clear and to stow your cabin baggage. As we are operating today extremely busy flight, could you please place... Entiendo cómo se puede dormir con un ojo abierto. Vale, esto sí. Pero esto es bueno. Okay, yeah. Can we yell like we're crashing or something? Para quitárselo. Pero tío, que no ha muerto. ¿Qué es eso? Que estaba muerto, tío. Ya estamos en Londres. ¿Veis que estoy con Mangel, no? Sigue No, vivo, no, sigue vivo. Sigue primero aquí. Sigue vivo después de meterle 50 papeles en la boca. ¿Ah, sí? ¿No te has enterado? Lo habrás puesto, ¿no?